Pagi-pagi udah selanang-selonong di kampung gua, Bang. Emang lu nggak tahu, Bang, juragan gua lagi ada hajat. Betul. Tahu, Bang. Emang rumah gedong rumah Belanda, Bang. Pagernya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana, Bang. Lewat kampung gua kudu permisi, Bang. Oh, jadi luar kampung mari kudu permisi, Bang. Kudu lah, Bang. Sebelumnya, Bang, saya minta maaf, Bang, atas kedatangan rombongan saya datang kemari dan berkenan di hati abang-abang dan empok-empok semua yang ada di sini. Lantas. Sebelumnya saya mengucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi kalau kata juragan ayah, Bang, makan sekuteng di hari Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Saya datang ambil rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi kedatangan abang mau diterima sama juragan ayah, Bang? Ya iyalah, Bang. Bang, masalah terima masalah gampang, Bang. Nah, terus? Bang, makan buah kenari jangan lu telat sama biji-bijinya, Bang. Emang kalau udah niat datang kemari, gue pengen tahu, Bang, apa isi hajatnya. Oh, Abang belum tahu aja kita kemari mau ngapain, Bang? Belum. Kabar-kabarnya, Bang. Emang kan juragan gue belum kasih tahu, Bang. Belum, Bang. Ntar gue tanya gue dulu, Bang. Bang, ini kita kemari udah kasih tahu belum, Bang? Udah katanya, Bang. Sekarang gue tanya siapa nama juragan gua? Oh, Abang nanya lagi, Bang. Iya. Udah kasih tahu, Bang, nama juragan Endang. Bang Endang yang Ya. punya anak perawan, Bang. Oh iya, yang sakit Bang Bahenol, Bang. Nah, kenalan nih kayak Bahenol. Mata saya masih dibohongin, Bang. Sekarang gue tanya, siapa nama anak perawannya? Oh, Abang nanya lagi, Bang. Iya, oh, Bang. Saya nanya mulu, Bang. Bang, nama anak perawannya Polia, Bang. Burung nuri terbang di awan, Bang. Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Lu kemari lantaran perawan. Emang di kampungan lu udah kagak ada yang cakep? Buset, di kampung kita nggak ada yang cakep katanya, Bang. Emang di kampung ada yang cakep, Bang? Capek-capean, Bang, katanya, Bang. Capek-capean adanya, Bang. Buset deh. Ini gimana, Bang? Terusin, Bang. Terusin ada ya, Bang. Burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap nantinya bisa mati, Bang. Di kampungan kita bukan nggak ada yang cakep, Bang. Lantaran si Neng udah nyampe hati, Bang. Oh, jadi yang cocok di mari, Bang? Di mari, Bang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang rusak daun pintunya, Bang. Iya, Bang. Kagak salah abang kemari, tapi sayang nih, Bang. Perawan udah ada yang punya. Siapa yang punya, Bang? Nih, Bang, ponakan yang hari Kamandanu. Yang mana? Nih, Bang. Berantem kali, Bang, itu mah. Aling-alingan jamban. Aling-alingan jamban, Bang. Bang, itu kuburan Cina, kuburan Islam, biar ayah ngajiin, Bang. Biar kata tuh perawan udah yang punya, Bang. Nih, Bang, juragan gue yang bakal jadiin, Bang. Bang Ijal ya? Ini lu tetep bersikeras nih ngotot mau jadiin. Keras, Bang. Buset, ngebet amat romannya lu, Bang. Iya sih, siapa yang nggak ngebet? Bang, ikan belum mati ditusuk, Bang, dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi syarat-syaratnya, Bang. Oh, syaratnya kudu main palang pintu, Bang. Iya, Bang, kalau lu takut mendingan lu balik kanan aja, Bang. Tangan buat kita mundur, Bang. Bang, jangan kata palang pintu, Bang. Rel kereta gue jilatin, Bang. Buset, lapar amat lu. Iya. Sakti gue, Bang. Bang, anak monyet. Anak monyet. Bang, anak monyet nyari kutu, nyarinya di atas bahu. Jangan kata palang pintu, Bang. Bom gue injek jadi tahu. Buset. Oh, lu sakti, Bang. Lawan, Bang. Ya, sakti lah. Di mana, Bang? Jawara lu, Bang? Bang, kuda lumping dari Tangerang, kelipin mata cari menantu, Bang. Terus? Pasang kuping terang-terang, hadepin dulu jawara gua satu persatu, Bang. Mana jawara lu, Bang? Keluarin. Bang, abang tahu yang namanya rawa, abang pasti tahu yang namanya kali Semanang, Bang. Ya. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, Ya. Bang, lu lihat teman gua punya mainan. Asal lu tahu nih, Bang, bocah 7 hari 7 malam ada di dalam hutan, Bang. Oh, dalam hutan. Buset, sakti dia, Bang. Bukan, Bang, ke bawah setan header. Gimana sih? Aduh, hatam banget. Emang bader bocahnya. Ya udah lu maju, tugas dia ngalangin dia. Bang, bongo bukan sembarang bongo, bongo gue buang saya no. Bang, gue jago bukan sembarang jago, gue jago ini kenal. Dari timur, utara, barat, selatan, kagak berani dekat gua. Kenapa lu? Gue naik bus. Gue naik bus. Bus apa bus? Naik tayo lu, Bang. Bus, ayo. Gue naik bus. Siapa yang berani jegat? Klip lu dipakai, lu kasih minyak jangan terus. Bang, lu jangan kedip, jangan merengking. Jos sebentar. Malam belajar juga. Buset dah. Beli banget. Musik. Lalu ketiga pada mulus lihat gua. Bang Bintang sawan-awan, hitungin 1001. Berapa banyak abang siapa yang bayar, bego? Gue pikir juragan gue yang mau ngadepin bang. Nih yang bakal ngadepin jawar lu satu persatu. Nih bang, kenalin Mat Gendar. Buset. Lihat badannya megar begini kayak kerupuk bang. Bener ini ya. Kata begini-gini bang, perapatan Ciodong orang pada kabur. Oh takut? Kagak bau. Wah. Udah lu hadapin Jino. Bang, bulan rawa jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Bang, ayah malu sama orang Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Cakep kan? Anak Betawi. Wah, anak Betawi. Datang ya. Ajar. Stik. Galak baik lu ya. Oh, bang. Yang banyak-banyak kalau berak-berak. Oh. Dari umur 11 itu orang berak-berak. Itu baru kembangnya bang, lu batangnya bang. Batang apaan? Batang hidung lu somplak. Udah bang, hadapin bang. Biar kita cepet masuk ini bang. Ajar. Ajar bang. Musik. Musik. Syukur lu. Lanjutin bang. Oh lagi deh. Lagi bang, anak Betawi mah jangan dilawan bang. Mataku ledes ini dah. Bisa lu pecah kali ya? Ini ngomong-ngomong udah siap belum mending lihat darah ini? Hah? Siap bang. Udah siap? Siap. Bang, terusin bang, katanya udah siap bang. Terusin. Keluarga udah ikhlas. Sialan lu. Udah bodo amat. Kenapa udah nyariin? Lu dibayar buat dibantu. Bocah mau ulang tahun besok. Gua kalah bang. Bang, jalan-jalan ke kota Mister bang, jangan lupa bisa jidor. Segitu aja jawara abang udah keteter, jangan-jangan bijinya pada kondor bang. Buset, kurang ajar. Apa gue pantun apaan ini? Jawara gua mana lagi? Banyak. Wah, nggak bang. Gua nggak usah pantun bang, gua nggak usah banyak bacot nih bang. Gua kalau kenalin nih bang, Mat Renji. Oh, dia kata begini nih bang, saya tuh semua pada kenal sama dia bang. Udah jagoan bang. Bukan dia cebong bang. Maju dulu. Mana lawan gua? Nih bang, maju lu bang, lu hadepin tuh dia bang. Gua lawan lu. Ngapa lu? Lu jadi lawan gua. Lawan lu. Awas awas. Sebelumnya gua ngapain? Sebelumnya gua pengen tanya siapa nama juragan lu? Bang Lia. Bang Lia. Bang sama sini bego. Bah, Bang Lia. Kuping gua kurang denger. Dia perempuan. budek lu ya. Itu Bang Rijal. Oh Bang Rijal. Iya. Bilangin sama Bang Rijal suruh beli palu pulangnya ke Mampang, suruh beli kue. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gua. Buset. Mantan pacar lo. Mantan majikan. Ya. Ya. Berani dong lu. Mana majikannya dia? Si bapak tahu nggak coba? Enak banget. Bisa aja lu jadi apa orang Jawa. Bang Tungtung alang-alang adanya di pinggir jalan. Kagak ada Betawi ngomong gitu. Emang pantun Betawi bagaimana? Tung alang-alang alang-alang di pinggir jalan yang tegas. Lu ngapain gambar dia? Gambar begini nih. Tuh. Gimana double lah gua mah urusannya. Gua tenang, gua siapin buat lu. Lu nenek-nenek pakai legging. Jelek amat. Bang Tungtung alang-alang adanya di pinggir jalan. Pantas. Walaupun tangan gua buntung, pala gua hilang, tetep nih Bang Ijal gua dudukin pelaminan. Oh Bang Ijal mau duduk di pelaminan. Lah kudu duduk di pelaminan. Pelaminannya gua tebas. Gua dudukin di ambal. Ambalnya gua bongkar. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua hancurin. Gua dudukin di kardus. Kardusnya gua kiloin. Buset kagak udah-udah. Ngajarin nyari kerjaan sekarang susah. Ya makanya ganti. Nomor 2. Lu bilang kata harusnya lu kiloin. Lu gua tawain lu noh. Ya udah, jangan baru noh. Lu si Jawara udah kayak gembel. Dia neng jangan ngebet ntar AA lamar. Eh. Jago banget tuh garpu somai. Eh bang, sono gardu di sini gardu, tengah-tengahnya pohon cerme. Sekarang lu sama gua beradu biar ditonton sama semuanya. Eh bang, jalan-jalan ke Karawang, sisik melik berkawan-kawan. Lantas. Ini hari jalannya perang, mati mendelik masih gua Jadi. lawan. Aduh lu tonjok deh gua. Ntar gua pecat lu, main semangat. Lu bayar lu. Enggak, lu kudu bayar tadi. Mainnya semangat dong. Gua kemana? Aduh gua bolong tuh, gantiin lu. Bocah gua kelar sunat kemarin ini. Bang, kita udah menang bang. Eh, Meti gua dong ini. Gua balikin nih. Eh, dia boleh masuk nih, boleh masuk belum nih? Tahan dulu, bang, masih masuk. Tahan dulu. Eh, tenang, tenang aja bang. Stok jawara gua masih banyak bang. Masih banyak, Bang. Udah keluar jawara lagi, Bang. Eh bang, anak perawan Denok dan Boto. Ditarik calon menantu bang. Temennya belum boleh jatuh, tapi dia belum tentu bang. Belum tentu apa, Bang? Belum tentu menang. Setan. Baik. Kalah dong bego. Mana jawara lagi, Bang? Keluarin, Bang. Ini bang, lawan jawara gua, Mat Solar bang, yang gua bisa kayak pagar kecamatan. Mat Solar. Premium nggak ada, Bang? Nggak ada bang, premium nggak habis. Mana gua, Bang? Eh bang, kelapa hijau tusuk belati, perahu lurus jalannya. Udah banyak bang jawara mati, ini jurus pukulannya. Ya ya ya. Ya. Eh, belajar 3 tahun. Wah. Lalu sama kayak yang dulu bawaan. Oh, parah lu. Oh, Bang, tenang, Bang. Segitu jangan lu, Bang. Hah? Iya bang. Eh, gua udah siapin, Bang, buat ngadepin lu, Bang. Wah, jawara ngumpet bae, bayarnya mah sama. Nih, kenalin, Bang. Matlas. Buset. Bang, jawara tipis amat kayak Eh, kaos lu lihat partai. tipisnya. Kayak pakai teralis, Bang. Kayak kaos partai. Tahu bang, bang, ini saya kayaknya jagoannya dari tadi sama semua bertiga-tiga ini. Yang gantengnya mana sih? Pantes gua perhatiin. Eh, kata lu tahu lu mah lahirnya di balai, gua di Bija. Gua di balai. Gua mau tanya yang lawan gua yang mana? Ini. Gua bang. Yang begini. Iya. Gua tumbuk yang begini mah. Buset ditumbuk di kata gua. Ada lagi yang begini modelnya. Banyak bang stok gua mah, jagoan gua. Dah lu keluarin dah bang. Lu tahu nih apaan? Dibendok. Digolok. Digolok dari caringin, Bang. Kagak Ah, kena di empat panas, gua mah kagak kena bendok. dingin, Bang. Ah, di empat gua mah Kalau bendok. nyari gua dialang-alangin, gua belah pala terus gua lemparin, lu mau gimana? Udah bang. Hah? Jangan galak. Eh, bang, itu bendok beneran bang itu. Buset dah. Kena kaki gua. Lawan bang, habisin. Habisin bang. Habisin. Begini nih, coba lu Bang. Eh, bukan. Ya, jangan, Bang. Eh, Bang, Abang ada ketumbar yang taruh di genteng di atas dapur. Ini abang punya jawara aromanya kembar nih, jawara apa benteng catur? Lu sih asing ikut-ikut jadi tuh. Lu sono. Bang. Gede brother lu. Jawara gua jatuh begini, Bang. Besok kasih abang yang ngelas. bang di rumahnya bang. Bang, gua kalah bukan apa-apa. Apa? Ngopi tadi ngopi siapa? Orang. Bang, yang ini boleh kalah bang, yang ini belum tentu bang. Gua udah kuat jagoan satu lagi bang. Mana lagi bang jawara lu bang? Jawara gua bang. Jawara apa kolor hijau begitu banget modelnya bang. Jawara kolor hijau. Nih bang, biar kata begini-begini bang, ngeliat orang pada merinding bang. Buset. Kenali bang, Bang Romli. Bang Romli nama lu? Bang Romli bang. Aja sana bang. Bang, bulan rawa jangan dihitung makan kecapi di atas awan. Gua malu sama arwah Bang Pitung anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Cakep. Musik. Udah kagak beres tuh dia bocah nih. Cukup. Jangan ke depan awan, nenek-nenek lemes ngeliat gua. Oh, kagum sama lu. Kagum. Emang belum ada tuh nenek-nenek. Padang. Mana yang bakal ngelawan gua? Nih bang, lu kenalin Mat Gondrong bang. Apanya yang gondrong bang? Lu lihat aja apanya yang gondrong. Apanya? Lu lihat aja bang, giginya yang gondrong. Ya gigi nggak gondrong bang, mukanya mundur. Buset. Muka gua bukan mundur. Terus? Muka gua dangak. Kalau gua udah dangak, coba lu mangap. Wah. Bakanya beraya, bakanya beraya bang. Jangan kamu rawa, kamu rawa Senayan. Lu mau tahu yang nama jawara? Gua tunjukin gua punya mainan. Lah, bocah ngapa dia jatuh? Jawara lemes banget. Ngantuk lu ya? Kagak, gua mau terbang salah mantra. Ya. Mantra salah. Bang kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Lu dari mana mau kemana di sini bakal gua habisin. Buset, lu pengen habis-habisin aja lu. Emang gua kenapa gabung? Ini muka lu kayak tombong gabes. Lagi lu pagi-pagi lu, repot banget lu. Ya kan gua dibayar sama juragan gua buat duduk di pelaminan. Bang, bekicot warnanya hitam daripada banyak bocot dengan kita berantem. Bang, bekicot warnanya hitam ada di pinggir kali. Terus? Daripada lu bacot ngajakin berantem, mendingan kita ngopi. Oh gitu, yuk. Udah kan tadi ngopi. Udah ngopi, masa ngopi lagi bayar. Pokoknya nih, lu sekali pukul jatuh no penghulu katanya udah datang no. Oh iya, ya, siap. Bang. Musik. Gondrong doang lu. Bagaimana bang? Jawara lu bang? 1, 2, 3, 4 dapat jomplang semua bang. Ini ayam rombongan udah berbahasa bang. Apa masih ada syaratnya lagi? Bang, juragan gua barusan bisikin gua bang. Nah, terus? Dia pengen calon mantunya nggak cuma bisa berantem bang. Nah terus? Tapi dia pengen denger ngaji bang. Betul. Salah ngaji abang jangan tanya bang. Tuh kopi aja bang lihat bang. Oh dari pesantren bang. Kagak boleh nyewa bang tadi bang. Bener lah. Bang tuh buketan jadinya ulinya juga kulit tepein bang. Bertahun-tahun bang juragan ayah belajar ngaji. Surat yang abang minta pasti bakal dibacain bang. Oh. Bang, Al-Baqarah. Al-Baqarah bang. Injek aja gitu dong. Kepanjangan bang, kapan nikahnya penghulu udah datang mana bang? Ya udah bang, ikro 2. Ikro 2 bang. Ikro 2 mah. Ya udah bang, Al-Fatihah. Al-Fatihah, Al-Fatihah bang. Wah merdu bener. Belum. Belum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bang, bagaimana itu bang suaranya merdu nggak bang? Cakep bener suaranya bang. Saking Cakep, Bang. merdunya aja temen gua sampai keluar air mata bang. Kenapa itu bang? Belum apa? Suwe. Gua diinjak bego. Kagak ngeliat, gua kira sudah. Ini bagaimana bang? Main pukul abang udah lihat. Soal ngaji abang udah dengerin. Apa yang mau rombongan udah boleh masuk bang? Apa masih ada syaratnya lagi? Kalau ada syaratnya lagi, gua pulang bang. Capek gua ngomong ini, gua orang masuk sini bang. Ada tuh jadi gedean bang. Lah bukan apa dari pagi gua di sini. Cukup bang, rasa-rasanya kagak salah. Ayo bebesanan abang-abang bang. Nah, terus? Ayo cuma bisa bilang bang. Bang mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga satu tolong petikin bang. Nah, terus? Ayo bangga bukan sembarang bangga bang. Emang calon menantu begini yang diharapkan. Alhamdulillah. Pengantin nama rombongan silakan masuk bang. Tolong.